«Динамо» футбол команди Чӑваш Республикин чемпионӗ пулса тӑчӗ. Ҫӗнтерӳҫе татӑклӑ кӗрешӳре Шупашкарти Олимпийский стадионта палӑртрӗҫ. 2013-мӗш ҫулти футбол сезонӗн тӗп вӑййине Шупашкарти «Динамопа» Вӑрнарти «Химик» тухрӗҫ. Тӗрӗссипе финала икӗ команда та пӗр пекрех кӑтартусемпе ҫитрӗҫ. Уйрӑмлӑх виҫӗ очкора кӑначчӗ. Ҫанталӑкӗ питӗ юрӑхсӑрччӗ ҫав кун. Кунӗпе юрпа хутӑш ҫумӑр ҫурӗ. Ҫавна уямасӑрах икӗ команда та тивӗҫлипе ӑмӑртрӗҫ. Вӑйӑ шутне Максим Иванов динамовец уҫрӗ те пӗрремӗш тайм 1-0 шутпа вӗҫленчӗ. Вӑрнарсем те маххӑ памарӗҫ иккӗмӗш таймра. Химиксем вӑйӑ шутне танлаштарчӗҫ. Хапхана мечӗке Дмитрий Шалин тапса кӗртрӗ. Финал вӑййи чӑннипех те питӗ хӗрӳ иртрӗ тесе калама пулать. Икӗ команда та ҫӗнтерес тесе пӗтӗм вӑй-халне пачӗҫ. Кӗрешӳ кашни мечӗкшӗн пычӗ. Вӑйӑ шӑпине юлашки минутсенче татса пачӗҫ теме пулать. Финал шӑхличчен сасси янраса кайиччен 20 ҫеккунт юлсан Виктор Богоратов динамовец 39 номерлӗ ҫар чаҫӗнче хӗсметре тӑраканскер ҫӗнтерӳ мечӗкне тапса кӗме пултарчӗ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика.